Daudaun ne'e, Eskola Sekundária Jerál FINANTIL prepara ona dadus estudante finalista atu hodi submete ba Ministériu Edukasaun liuhusi Edukasaun Munisípiu. Dadus finalista ba alunus terseiru anu sira-nian. Iha tempu ne'ebé mak husi Edukasaun Munisípiu termina katak iha dia 17 dadus alunus finalista sira-ne'e tenke tama ba iha munisípiu, ne'e hodi halo preparasaun ba ezame nasionál iha fulan Outubru ne'e. Ne'ebé eskola FINANTIL rasik iha preparasaun ona, halo em termos de dadus no prosesu aprendizajen ne'ebé mak la'o eskola, la, tanba liuliu ba sira alunus finalista ne'e, ami profesór sira